जस पंजाबी देखते हुए सारे दर्शकों को मेरे वालों प्यार भरी सत श्री अकाल। तुहाडा स्वागत प्रोग्राम अज दा मुद्दा दे विच मैं तुहाडी होस्ट आशमिता। सारिਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਕੁਝ ਰੀਸੈਂਟ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਬਟ ਉਨ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਮੁੱਦਾ, ਇੱਕ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ ਤੇ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਐਂਡ ਅਨਫੋਰਚੂਨੇਟਲੀ ਜੋ ਸਾਡੀ ਨੌਜਵਾਨ ਪੀੜ੍ਹੀ ਹੈਗੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਵੀ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਐਂਡ ਈਵਨ ਦੋ ਇਹ ਇੱਕ ਟੋਟਲੀ ਪ੍ਰੀਵੈਂਟੇਬਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ, ਇਹਦੇ ਕਰਕੇ ਕਿੰਨਾ ਨੁਕਸਾਨ, ਕਿੰਨੀ ਜਾਨਾਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ। ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਇਲਨੈਸਿਸ ਦੀ, ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਦੀ, ਜੋ ਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਲੀਡਿੰਗ ਕਾਜ਼ of loss of life हैगा। Various studies, various research shows us कि mental health दी गिनती किन्नी वध रही है एंड किस तरह खास करके बच्चियां दे विच ये किन्नी ज़्यादा वड्डे levels दे विच पाई जा रही है। A heartbreaking story brings this to light। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸਕੂਲ ਬੁਲੀਇੰਗ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਬੁਲੀਇੰਗ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਣਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ। ਸਾਡੇ ਲਈ ਬੁਲੀਇੰਗ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਤਦ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਪਹਿਚਾਣ ਬਾਰੇ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ। What a terrible connection। ਬਟ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਬੁਲੀਇੰਗ ਦੀ ਸਟੋਰੀ ਅੱਗੇ ਆਈ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਪਹਿਚਾਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਸਹਿਮਤ ਹੋਈ। ਇਸ 14 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਬੱਚੀ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਲਿੱਤੀ ਬੁਲੀਇੰਗ ਕਰਕੇ। ਨਿਊ ਜਰਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹ ਸਟੋਰੀ ਸੁਣੀ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਰੀਸੈਂਟਲੀ 14 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਏਡਰੀਆਨਾ ਕੁਚ took her own life as a result of bullying। 4 ਕੁੜੀਆਂ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਇਹਦੇ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਇੱਕ ਫਰੈਸ਼ਮੈਨ ਸੀਗੀ, ਹਾਲਵੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁੱਟਿਆ, ਇੰਨੀ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੁੱਟਿਆ ਕਿ ਸਕੂਲ ਦੇ EMPLOYEES ਸਟਾਫਰਸ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਣਾ ਪਿਆ। ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਹੱਸ ਰਹੇ ਹੈ, ਵੀਡੀਓਜ਼ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੈ। ਉਨ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਨੂੰ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ 14 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਕੁੱਟ ਰਹੀ ਹੈ, ਹੋਰ ਕੁੜੀਆਂ ਕੁੱਟ ਰਹੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਉਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਔਨਲਾਈਨ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਸਕੂਲ ਦੇ ਸਾਰੇ ਗਰੁੱਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਸਾਰੇ ਪਲੇਟਫਾਰਮਸ 'ਤੇ ਦਿਖਾਇਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਕੁੜੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਫਾਦਰ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹ ਕੁੜੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦੀ ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਇਰਲ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹਨੂੰ ਇੰਨੀ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਰਦੇ ਹੈ, ਕੁੱਟਦੇ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦੀ, ਮੈਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਜੀ ਸਕਦੀ। 2 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨੇ ਆਪ ਦੀ ਜਾਨ ਲੈ ਲਈ। This is preventable। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਕਿ ਇਹ ਯੂਸਲੈਸ, ਸੈਂਸਲੈਸ ਇਹ ਡੈਥ ਸੀਗੀ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦਾ ਪ੍ਰਾਈਮ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ। ਬਟ ਇਹ ਕੁੜੀ ਅਕੇਲੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਇਨ ਫੈਕਟ CDC, ਸੈਂਟਰ ਫॉर ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਕੰਟਰੋਲ ਦੀ ਲੇਟੈਸਟ ਇੱਕ ਸਟੱਡੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੀ ਹੈ 5 ਕੁੜੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ 3 ਟੀਨੇਜ ਕੁੜੀਆਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਸਿਸਟੈਂਟ ਸੈਡਨੈਸ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਆ। ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਉਦਾਸੀ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਟੀਨੇਜ ਕੁੜੀਆਂ CDC ਦਾ ਡੇਟਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੀਆਂ ਇਸ ਵੇਲੇ। ਐਂਡ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰੋਕ ਕੈਸੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਕਦਮ ਅਵੇਅਰਨੈਸ। ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ, ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਇਨ ਫੈਕਟ ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਪਰਫੈਕਟ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਸੈਨੇਟਰ ਜੌਨ ਫੈਡਰਮੈਨ ਸੈੱਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਦ ਸੈਨੇਟਰ ਫਰਮ ਪੈਨਸਿਲਵੇਨੀਆ, ਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਇੱਕ ਸਟ੍ਰੋਕ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਦਿਮਾਗ ਦਾ ਦੌਰਾ। ਅੱਜ ਜੌਨ ਫੈਡਰਮੈਨ ਇੱਕ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਸੈੱਟ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਅਗਲੀ ਸਟੋਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕਵਰ ਕਰਾਂਗੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੈਨੇਟਰ ਜੌਨ ਫੈਡਰਮੈਨ has checked himself into into a medical treatment center to treat his clinical depression। ਇਸ ਸਟੋਰੀ ਨੂੰ ਜੋ ਅਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਜੌਨ ਫੈਡਰਮੈਨ ਦੀ ਸਟੋਰੀ,
किन्ना सिग्निफिकेंट हैगा कि जॉन फेडरमैन वंस अगेन सिटिंग सेनेटर इन द यूनाइटेड स्टेट्स खुल के कह रहा है कि यस मैनू स्ट्रोक होया, मेरी हेल्थ ते एक फर्क पिया, यस मैनू स्ट्रोक तो बाद डिप्रैशन होया, बट यू नो वट, मैं इस डिप्रैशन नू ट्रीट कर रहा, मैं इस डिप्रैशन नू छुपा नहीं रहा, मैं लोकां नू खुल के दस रहा ट्रांसपेरेंटली कि मेरे नाल ये इलनेस नू मैं ओवरकम करने की कोशिश कर रहा, इस बीमारी नू मैं ट्रीट कर रहा। व्हाट एन एग्जाम्पल दैट सैट्स। अज असी इन दोनों स्टोरीज़ नू लैके तुहाडे नाल एक स्पैशल प्रोग्राम पेश कर रहे हैं। साडे नाल कुछ गैस्ट्स भी जुड़े हैं जो कि इस एरिया दे विच एक्सपर्टीज़ रखते हैं। भावें असी बच्चों की बुलिंग बारे गल करिए या साडे जो वर्किंग प्रोफैशनल्स हैं या साडे बजुर्ग हैं जिन्होंने इहो जी बीमारियां शायद हो रही हैं, उन्होंने दे बारे गल करिए। द इम्पोर्टेंट एंड द मोस्ट सिग्निफिकेंट थिंग वी कैन डू जो अज असी करन जा रहे हैं इज़ टॉक अबाउट इट। सब तो पहला कदम ये बारे गल करनी हुंदी है एंड किस तरह से इन एरियाज़ नू इन सबजैक्ट्स नू होर वधिया तरीके नाल समझ सकते हैं ताकि साडे बच्चों नू खुदकुशी ना करनी पे, साडे बजुर्गां नू डिप्रैशन दे नाल उदासियां दे नाल ना रहना पे। ये बारे अज असी गल करांगे। वंस अगैन गैस्ट साडे नाल जुड़े हैं, तुसीं भी इस तरह जुड़े रहो। मिलते हैं ब्रेक तो उस पार। ब्रेक तो बाद सारे स्वागत करते हैं। तुसीं वेख रहे हो प्रोग्राम अज दा मुद्दा। अज असी एक बारी फिर मैंटल हैल्थ नू लैके प्रोग्राम तुहाडे नाल पेश करें। कुछ वड्डी हैडलाइनस पिछले कुछ दिनों दे विच हफ्तियां दे विच अगे आ रही हैं जिहदे करके एक बारी फिर साडे लई बहुत इत्थे इंपॉर्टेंट बनदा है कि इस मुद्दे नू एड्रैस किया जाए। तो जिस तरह तुहानूं दस्सिया सी साडे नाल एक्सपर्ट गैस्ट्स जुड़े हैं इस प्रोग्राम दे विच आप दी एनालिसिस प्रोवाइड करने लई। couple of big things I want to discuss, so let's get right to it. सब तो पहले मैं guest नू प्रोग्राम दे विच स्वागत करना चाहांगी। Joining us all the way from Michigan, our guest for the evening, Dr. Simran ਅਤੇ ਮਾਨਸੀ ਚਾਵਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਗਤ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। So good to have you, Dr. Simran, Dr. Mansi. ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਤੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। we really enjoy having your expert analysis, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਐਕਸਪਰਟੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਇਸ ਫੀਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਾਈਕਾਇਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। appreciate your time as always. I wish ਕਿ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕਾਰਨ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਹੋ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ। The first topic जो मैं तुहाडे नाल डिस्कस करना चाहती हाँ, the growing prevalence of depression, sadness amongst teenage girls, and जो recently earlier इस महीने heartbreaking tragic खबर न्यू जर्सी विचों पाई गई। 14-year-old Adriana Kuch, a freshman in high school, died by suicide, and it's heartbreaking कि किस तरह इस कुड़ी नू बुली किया गया, using physical bullying in her school as well as cyber bullying, जिहदे करके इस 14 सालां दी बच्ची ने ये फैसला लिता, अपनी जान लैन दा फैसला लिता। Dr. Mansi, I want to talk with you. I want to start with you because एक ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਏਰੀਆ ਹੈਗਾ ਜੋ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਲਈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਡੂੰਘਾ ਮੀਨਿੰਗ ਰੱਖਦਾ ਹੈ। ਬੁਲੀਇੰਗ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਬੁਲੀਇੰਗ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਅਕਸਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਐਂਡ ਇਟਸ ਵਨ ਆਫ ਦ ਮੋਸਟ ਹਾਰਟਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਥਿੰਗਸ ਫॉर ਅ ਪੈਰੈਂਟ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਵੀ ਕੀ ਸਕਦੇ ਹੋ। what can we take away from this latest story, Dr. Mansi? How should we be thinking about bullying amongst school-going children? जो साडी community विच, बाकी communities दे विच आज दी डेट दे विच हो रही है, how should we think about this? हाँ जी अश्मिता, बड़े अफसोस की गल है जिहड़ी न्यूज़ आई है about the suicide, and it's a young life lost, and I feel like suicide jada it's become an epidemic. Aajkal it's among the second most common causes of death among young adults and adolescents. The bullying, it's we're seeing more and more cases. Kay schools which bullying the cases badh rahe,
And जिदा तुसी mention किया about physical bullying, there are पहले इन्हें समझना बहुत ज़रूरी है, the types of bullying. So physical bullying is like, where किसी को धक्का देना या मारना, even spitting on someone. Then there can be emotional bullying, किसी को tease करना, even passing sexual remarks. या फिर social bullying कि कभी-कभी तुसी देखते हो कि लोग अपने groups बना लेंगे ते दूजियां ਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ exclude ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ rumors ਜਾਂ ਗਲਤ ਖਿਆਲ spread ਗਲਤ ਗੱਲਾਂ spread ਕਰਦੇ and all this has increased the rates of mental health conditions in our young adults ਜਿਹੜੇ bullying ਦੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ psychiatric problems ਮਾਨਸਿਕ ਰੋਗ ਹੋ ਸਕਦੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ bullying ਕਰਦੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮਾਨਸਿਕ ਰੋਗ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੈ ਜਿੱਦਾਂ depression यानी sadness या जी anxiety यानी घबराहट हाँ जी डॉक्टर मानसी this area जो ये field हैगी ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ recently ज़्यादा जानकारी लोगों ਨੂੰ मिल रही है but even when it comes to mental health there are so many things जिन्नी किन्नी वक्री चीज़ां हो सकती हैं that can make someone feel unwell or make someone act in a way जिथे सानू लगता है like why would they do that right so it's hard to say कि कोई भी एक चीज़ कारण सीगा but फिर भी आज असी इस बारे गल कर रहे हैं so just for our knowledge ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ bullying ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ एड्रियाना इस 14 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਬੱਚੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ what is the relationship between bullying and suicide कि अगर बच्चों नू अगर वो bullying दे शिकार बन रहे हैं किन्ना prevalent हैगा किन्ने how often does that lead down the road of suicidal thoughts or behaviors? हाँ जी Aashmeeta. So bullying definitely increases the risk of suicidal thoughts, or suicide attempts even. But कदी भी असी जिदा तुसी किया कि एक फैक्टर ਨੂੰ we cannot take into isolation and say कि ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ या suicide ਹੋਈ ਹੈ there are multiple risk factors ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ already ਕੋਈ psychiatric comorbid condition ਹੋਏ ਜਿੱਦਾਂ depression anxiety bipolar disorder if there is a family history ਜੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ suicide ਦੀ history ਹੋਏ then there is a higher chance of suicide in that case too जे family which there is a loss of a parent या parent की death नाल या divorce नाल या substance abuse so it's a very multi factorial approach. In fact I'm glad you put this like this for us Dr. Mansi but would you even say go even further and say that ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ there is some almost danger in the misperception that अगर तुसी bullying ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੱਕ direct cause ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹੋ ਕਿ suicide ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ bullying ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੁਝ there are drawbacks to thinking this way and I think as a society ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਿੱਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਹੋਣ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੋਣ working professionals everyone can suffer from these emotions or these ailments so ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ bullying ਨੂੰ suicide ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਦੇ ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ drawback ਹੈਗਾ ਹਾਂਜੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ drawback ਹੈਗਾ ਕਿ we know कि bullying is happening in schools we don't want to make the assumption or we don't want कि सारे young adults या youth सोचें कि bullying हो रही है then suicide is it's suicidal thoughts होना natural हैगा या it's a natural sort of progression from there and prevention is the best cure we have to work on the risk factors to prevent bullying from happening not only at the level of schools this families which society so her direction to approach karke and prevent karna is extremely important. And there are so many new studies, so much new data that shows कि ये problem किन्नी क माड़ी हो चुकी है, किन्नी क फैल चुकी है, खास करके बच्चों दे विच. But
You know, we're talking about this extremely, once again, दिल टुटदा है सोच कि की बीतिया होएगा इस 14 सालां दी बच्ची उत्ते कि ने फैसला going from that to the other side of the conversation tonight. मैं थोड़े जे तुहाडे दोनां दे विचार सुनना चाहनी about the news coming out of Senator John Fetterman's team जो recently उन्हां दी वड्डी खबर उन्हां दे डिप्रेशन नूं लैके सानू पता लगी है। इत्थे एक ब्रेक लैण दा समां आ गया। डॉक्टर सिमरन, डॉक्टर मानसी, बेनती करदे हां तुसीं इस तरह साडे नाल जुड़े रहो, व्यूअर्स तुसीं भी जुड़े रहो। अज असीं इस मैंटल हैल्थ मुद्दे नूं लैके कुछ खबरां तुहाडे नाल डीप डाइव अते डिस्कशन कर रहे हैं ते डिस्कशन जारी रहेगी ब्रेक तो उस पार। ब्रेक तो बाद मुड़ हाजिर होए हैं। अज इस प्रोग्राम दे विच असीं कुछ रीसेंट हैडलाइनस तुहाडे नाल शेयर कर रहे हैं, बट उन्हां तो वध एक इहो जिहा मुद्दा तुहाडे नाल डिस्कस कर रहे हैं जिहदे बारे गल करनी ते गल सुननी बहुत ही औखी हैगी, खास करके जदों मैंटल हैल्थ की गल बच्चों के नाल असीं जोड़ते हैं। बट अगर असीं इस मुद्दे नूं चंगी तरह डिस्कस नहीं करांगे, समझांगे नहीं, दैन असीं बच्चों दे विच जो इहो जे एलमेंट्स या उन्हां नूं इशूज़ महसूस हुंदे है उन्हां नूं असीं हैल्प नहीं कर पावांगे। तद जाके अनफॉर्चुनेटली इहो जी ट्रैजेडीज़ होंदियां जो कि सदर्न न्यू जर्सी दे विच 14 सालां दी बच्ची दे नाल हुई। बट जिथे असी इस मुद्दे बारे एक चंगी तरह गल करन दे बारे सोचते हैं, एक बहुत ही पॉजिटिव एग्जाम्पल कुछ दिन पहले ही साढ़े सारे अगे आया। इन फैक्ट जिस तरह तुहानूं दस रही सी, सैनेटर जॉन फेटरमैन उन्हां नूं लोकां दी प्रेज़ मिल रही है कि किन्ने ट्रांसपेरेंट तरीके दे नाल वो इस मुद्दे अपनी पर्सनल स्ट्रगल बारे दुनिया नाल खुल के गल कर रहे हैं। ये बारे होर इनसाइट अते एक्सपर्ट एनालिसिस देने लई साडे नाल अज शाम दे गेस्ट जुड़े हैं। एक बारी फिर उन्हां नूं प्रोग्राम दे विच स्वागत करदे हां डॉक्टर सिमरन अते मानसी चावा। वेलकम बैक। यू नो इट्स जो ये जॉन सेनेटर फेटरमैन दी स्टोरी हैगी, जॉन फेटरमैन दी स्टोरी, इट्स सच ए स्टोरी ऑफ पोलिटिकली स्पीकिंग you know, overcoming obstacles. Jado John Fetterman the stroke hoya si पिछले साल, he was open with constituents, voters कि किस तरह ये health crisis उन्हां नूं yes hamper ज़रूर कर रही है but रोक नहीं सकती, and to now once again come in front of the world, in front of the country, in front of his opponents and say कि मैनू help दी लोड़ है, this is what I'm suffering from and I'm going to get the help. Dr. Simran, let's go to you for this. What does this signal for the country कि John Fetterman इन्ने खुले तरीके दे नाल दस रहा है कि मैं अपने clinical depression नूं treat करन लई medical help लै रहे हैं? पहली गल है बहुत वधिया गल कर रहे हैं जिंदा तुसीं कहा सी भी कोई जना उस position of power विच openly सारिਆਂ ਨੂੰ कह रहे हैं I need help. Right? ਹੁਣ ਜੇ ਅਸੀਂ सोचिए millions of people are suffering in silence because of their mental illness. So ਜਦੋਂ ਇਹੋ ਜਿਹਾ public figure openly ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਕਈਆਂ ਨੂੰ inspiration ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬੜੀ ਹਿੰਮਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸੈਨੇਟਰ ਨੇ ਖੁੱਲ ਕੇ ਕਿਹਾ ਕਿ I'm getting treatment for depression. ਹਾਲਾਂਕਿ even America ਦਾ culture ਹਰ ਵੇਲੇ ਇੰਨਾ open ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦਾ। 1970s which actually there was a vice presidential candidate Eagleton ਜਿਹਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ I have depression ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕਢਾਤਾ ਸੀ, like he had to drop out of the race. Wow. So that shows how much of the American culture has progressed, who now are able to talk about it more openly. So the more this becomes part of our dialogue, the more ਜਿੰਨਾ ਸਾਰੇ ਲੋਕੀ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਰੋਗਾਂ ਤੋਂ ਪੀੜਤ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਸਾਇਲੈਂਟਲੀ ਸਫਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ, ਹੋਪਫੁਲੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਸਪੀਰੇਸ਼ਨ ਮਿਲੇਗੀ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੇ ਹੈਲਪ ਲਈ ਸਾਹਮਣੇ ਆਣਗੇ। Gee, you know, Dr. Simran, another term has come out from this story, John Fetterman, the story, and I think it's a learning opportunity for all of us, right? That Senator Fetterman ने क्या उन्हां दी team ने कहा है कि वो clinical depression तो suffer कर रहे हैं, शायद इहदा कोई मेल उन्हां दे stroke दे नाल भी हो सकदा है। So these things are still up in the air, but before we go any further, जिन्हां नूं नहीं पता साडे सारियां दे benefit you know, give us a brief breakdown कि depression versus clinical depression जो कि Senator Fetterman कह रहे हैं जिहदे लई उन्हां नूं treatment चाहिदा, what are the
basic differences here? ने वैसे शब्दावली जिहड़ी वरती है that's काफी सही हैगी है क्योंकि there's a difference between depression as an emotion जिन्ना गमी sadness एक जज्बात भी हुंदा है पर clinical depression is much more than that ਜਦੋਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦੇ ਜਾਂ ਜਨਾਨੀ ਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਫੀਲ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਨਾ ਹੈਪੀਨੈਸ ਫੀਲ ਕਰਦਾ ਨਾ sadness kind of like a numbness difficulty enjoying things basically clinical depression ਦੇ 9 criteria ਹੈਗੇ ਆ ਤੇ 5 out of those 9 criteria ਜੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਹੋਣ for 2 weeks then they're diagnosed with clinical depression ਉਹ ਹੈਗੇ ਆ ਵੀ ਕੁਝ ਕਰਨ ਦਾ ਮਨ ਨਾ ਕਰਨਾ depressed mood changes in sleep appetite energy level ਜਿਹੜਾ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਣਾ ਵੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਮੇਰਾ ਕਸੂਰ ਹੈਗਾ focus ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਆਣਾ ਜਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ severe cases ਵਿੱਚ suicidal thoughts ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ ਦੇ ਖਿਆਲ ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ clinical depression ਦਾ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਹੈਗੇ ਹੁਣ ਹਰ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜਾ sadness happiness experience ਕਰਦਾ ਹੈ but clinical depression is an illness right and illness you know once again ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ illness ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤੇ ਹੈ that is so important here ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ illness ਜਾਂ ਬਿਮਾਰੀ ਬਾਰੇ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਕੈਂਸਰ ਜਾਂ ਕੁਝ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਬਾਰੇ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ but mental health is also an illness ਜਦੋਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਅੱਗੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ certainly one that should be treated and cured like any other illness ਜੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਸਰੀਰਕ ਹੈਲਥ ਨੂੰ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦੀ ਹੈ you know so now ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ now this question is coming up ਕਿ stroke victims ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ stroke ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਿੰਨਾ ਕੁ overlap ਹੈਗਾ of depression or clinical depression even like Senator Fetterman is experiencing Dr. Simran ਤੁਹਾਡੇ experience ਦੇ ਵਿੱਚ what does the research say on your end ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਕੋਈ concrete connections ਇੱਕ stroke ਇੱਕ ਦੌਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ clinical depression ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਾਏ ਗਏ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਜ਼ਰੂਰ stroke ਤੇ depression for example brain ਦੇ ਕਈ ਹਿੱਸੇ ਹੈਗੇ ਹੁਣ brain ਦੇ ਕਈ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਵੀ ਹਿੱਸੇ ਹੈਗੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ mood ਨੂੰ regulate ਕਰਦੇ ਆ ਸਾਡੇ emotions ਸਾਡੇ ਜਜ਼ਬਾਤਾਂ ਨੂੰ control ਕਰਦੇ ਆ So when just stroke us area of the brain which ho specifically the left front side of the brain then for directly us stroke the karan that can cause depression so we know the association between stroke and depression is about 33% acha ji whereas general population which the rate of depression this could be underreported but it's between 5 to 13% so it's at least like a 3-fold increase in the risk so that's if it hits a specific part एक brain ਦਾ ਕੋਈ specific ਹਿੱਸਾ ਜੀ ਬਾਕੀ stroke ਜੇ even ਉਸ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਹੋਵੇ ਹੋਰ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚ ਹੋਏ ਜਿੰਨਾ you know memory auditory processing ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜਾ even though it's not a direct cause of depression because of the loss of function ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਉਹਦੇ ਕਾਰਨ ਵੀ depression ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਕਵਰੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਟ੍ਰੋਕ ਤੋਂ ਰਿਕਵਰ ਕਰਨ ਲਈ ਬਹੁਤ ਹਿੰਮਤ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਥੈਰੇਪੀ ਰੀਹੈਬਿਲਿਟੇਸ਼ਨ ਹੁਣ ਜੇ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਏ ਉਹ ਹਿੰਮਤ ਜਿਹੜੀ ਉਠਾਣੀ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੋ ਜਾਏ And you know the saddest part about this is ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਕਸਰ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਿੱਚ ਵੇਖੀਏ maybe you can give me some more information that you've seen on your end ਜਦੋਂ ਸਟ੍ਰੋਕ ਦੀ ਗੱਲ ਉੱਠਦੀ ਹੈ ਅਕਸਰ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿਲ ਦਾ ਦੌਰਾ ਦਿਮਾਗ ਦਾ ਦੌਰਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਐਂਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ you know we're talking about a you know middle aged US senator ਜਿਹਨੂੰ medical treatment ਲਈ check in ਕਰਨਾ ਪਿਆ you know because his stroke and its long-term lingering impacts were so severe now imagine ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੋਵੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲ limited time limited resources ਸ਼ਾਇਦ help ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ stroke ਹੁੰਦਾ ਹੈ what kind of challenges they are what uphill battles they're fighting so I want to learn ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ
अगर साडे परिवार दे विच या फैमिली फ्रेंड्स सर्कल दे विच अगर असीं इहो जी चीज़ां वेखदे हां, सब तो पहले उन्हां दी पहचान अते उस तो बाद उन्हां उत्ते एक्शन की लिता जा सकदा है। इहदे बारे मैं होर कन्वरसेशन तुहाडे दोनां नाल करना चाहंदी। एक होर ब्रेक दा इत्थे समा गया। प्लीज़ इस तरह साडे नाल जुड़े रहो। व्यूअर्स तुसीं भी जुड़े रहो। कुछ रिसोर्सिस अते इन चीज़ां नूं असीं किस तरह होर बेहतर समझ सकते हैं, इहदे बारे गल जारी रहेगी ब्रेक तो उस बाद। ब्रेक तो बाद एक बार फिर सारिਆਂ ਨੂੰ स्वागत करते हैं। तुसीं वेख रहे हो प्रोग्राम अज दा मुद्दा एंड भावें असीं गल इस मुद्दे दी अज जरूर कर रहे हैं, बट ਇਹਦੀ प्रिवेलेंस इस टॉपिक दी जदों असीं देखते हैं कि किन्ना ਨੂੰ अफेक्ट करता है, अनफॉर्चुनेटली ਇਹਦੀ प्रिवेलेंस मैंटल हैल्थ दी क्राइसिस दी जदों असीं गल करते हैं, इट इज़ वे मोर वाइड स्प्रैड दैन वी रियलाइज। ये किन्नियां ਨੂੰ छूंदा सानू पता भी नहीं हैगा एंड इस चीज़ ਨੂੰ कॉम्बैट करन लई प्रॉपर अवेयरनेस जानकारी भी नहीं हैगी। इस करके अज असीं एक बारी फिर ये प्रोग्राम तुहाडे नाल पेश कर रहे हैं। साडे नाल एक्सपर्ट गैस्ट जुड़े हुए हैं, डॉक्टर सिमरन अते मानसी चावा। डॉक्टर मानसी, डॉक्टर सिमरन, we're talking about two very big important things today. एक पासे एक 14 सालां दी कुड़ी दी खुदकुशी, दूजे पासे a sitting senator जो खुल के कह रहा है कि मैनू क्लिनिकल डिप्रैशन है, आई हैव हेल्थ इशूज़, आई एम सिक एंड आई नीड help, I'm going to get treatment. In दोनों चीज़ों ਨੂੰ ਅੱਜ ਅਸੀਂ एड्रैस कर रहे हैं। Suicide unfortunately is the extreme and last step. ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ yes, ਭਾਵੇਂ ਉਹ bullying ਹੋਏ ਜਾਂ mental health ਕੋਈ ailment, ਕੋਈ illness ਹੋਵੇ, sometimes suicide is the most extreme negative outcome. ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ negative outcomes ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, or signs that we can look out for as friends, family members, community members, ਕੀ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਸੀਂ ਵੇਖ ਕੇ ਪਹਿਚਾਨ ਸਕਦੇ ਹਾਂ कि भावें वो साडा कोई बच्चा है, कोई टीनेजर हैगा, कोई वर्किंग मिडल एज बंदा हैगा, कोई जनानी, कोई बजुर्ग, कोई बापू जी, इन्हां सारियां दे विच किस तरह के साइनस असीं वेख सकते हैं ताकि उन्ने हद तक गल ही ना पहुंचे। हाँ जी अश्मीता, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि अपनी फैमिली विच या फ्रेंड्स विच जे सानू लगे कि किसी नू मानसिक तकलीफ हो रही है, जे फॉर एग्जाम्पल जे वो लोगों को मिलना छड़ देन या उदास रहन लगन या खाना पीना छड़ देन, उन्हां दे वेट विच फर्क आना शुरू हो जाए, या कदी कदी लोग करते हैं कि समटाइम्स दे राइट लेटर्स कि या अपने सामान एसेंशली या तो गिव अवे कर देंगे या फिर दे स्टार्ट मेकिंग प्रिपरेशंस कि मेरे जान तो बाद किनू की मिलेगा। सो जे असी कुछ इदा दे साइंस वेखिए तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि इन्होंने असी डिसमिस ना करिए, एंड दैट आल्सो इंक्लूड्स अदर कंडीशंस जिहदे विच एंगजाइटी, घबराहट जे बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, उहदे नाल भी ये प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, या कोई ड्रग्स लैन लग जाए। सो इन्होंने असी जिदा डॉक्टर सिमरन चावा भी कह रहे थे कि दिस इज़ एज रियल एज एनी अदर मेडिकल कंडीशन, इनू कभी इग्नोर नहीं करना चाहिए। तो उन्होंने साइकाइट्रिस्ट को लैके जाओ, साइकोलॉजिस्ट को लैके जाओ। तो घर विच जे किसी नू मानसिक रोग हैगा तो कोशिश करिए कि गेट रिड ऑफ द गन्स। जे घर विच कोई गन्स या वैपन्स है, उन्होंने या तो घरों कट देइए या सेफली लॉक देम अवे। कोशिश करिए कि मेडिकेशंस आर नॉट जस्ट लाइंग अराउंड, कई बार घर विच बहुत दवाइयां होंदी है, सो मेक श्योर दैट दे आर प्रॉपर्ली स्टोर्ड and seek the right kind of help. And Dr. Simran, what would you say that if someone is struggling themselves, right? एक तो एडवाइस डॉक्टर मानसी ने बहुत इत्थे चंगी गल कही कि किसी भी इहो जी चीज़ को इग्नोर ना करो, राइट? पर जदों असी साउथ एशियन कम्यूनिटी की गल करते हैं, देसियां दी, पंजाबियां दी, सिखां दी, there is sometimes
ਉਹ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਲਗਜ਼ਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਟੂ ਸਟਾਪ ਐਂਡ ਸੇ ਦੈਟ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਚੈੱਕਅਪ ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਰਾਈਟ? ਹਾਊ ਡੂ ਯੂ, ਕੀ ਰੈਕਮੈਂਡੇਸ਼ਨ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਮਝ ਸਕਦੇ ਹੈ, ਐਕਸੈਪਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈ ਐਂਡ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਦੈਟ ਦੇयर इज़ नथिंग, ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਖਰਾਬ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੁਝ ਗਲਤ defect ਹੈਗਾ, you're just sick, you just need to go to the doctor to get a medical professional to help. Yeah, ਵਾਕਈ ਜਿੰਨਾ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ symptoms ਹੋਣ, for example depression ਦੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗੇ ਮੈਨੂੰ ਵਾਕਈ ਮੇਰਾ ਫਰਕ ਪੈ ਰਿਹਾ, relationships ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਰਿਹਾ, ਮੇਰੇ job ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਰਿਹਾ, you're right, ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਡਰ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ ਜਾਂ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣਗੇ। ਜੇ ਉਹੋ ਜਿਹਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈਗਾ, ਜੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ ਹੈਗਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ, then ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਕੇਅਰ ਡਾਕਟਰ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈਗਾ ਕਿਉਂਕਿ actually most psychiatric medicines are prescribed by primary care doctors and that's a good starting point. ਉਹ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹੇ trained professional ਹੈਗੇ ਹੈ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝ ਕੇ ਜਾਂ ਤੇ ਸਾਨੂੰ referral ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹ ਖੁਦ ਵੀ ਦਵਾਈਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮਾਹੌਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। For example, ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮਾਹੌਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਪਾਈਏ, ਡਿਨਰ ਟੇਬਲ ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਗੱਲ ਕਰੇ, ਪਰ ਅੱਜ ਕੱਲ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਿੱਚ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਉਹ ਜਿਹਾ ਮਾਹੌਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। where ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਚੇਂਜ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। there is one more taboo, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਧੱਬਾ ਜਿਹਾ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਉੱਤੇ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਇਹ ਮੁੱਦਾ ਉੱਠਦਾ ਹੈ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, and I don't think this is just exclusive to our community, it's pretty widespread. ਇੱਕ ਪਰਸੈਪਸ਼ਨ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨਰਲੀ ਹੈਗੀ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਦੇ ਪਾਸੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸ ਗਏ ਦੈਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਵਾਈਆਂ ਉੱਤੇ ਲਾ ਦੇਣਾ ਹੈ। And people sometimes have a misconception of the types of treatments that are out there, but ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਵਾਈਆਂ ਤਾਂ I'm assuming ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਹੈਗੇ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਦਾ, but they're not the end all be all. Dr. Simran, Dr. Mansi, when we talk about treatments, what kind of treatments exist, and then ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ and then different age groups ਲਈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਵੱਖਰੇ resources ਹੈਗੇ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਟ੍ਰੀਟ ਕਰਨਾ ਹੈ? Is it just medication or is there other things? Anji, Aashmeeta, this is a very important question ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਕਾਫੀ ਵਾਰੀ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਮੈਂ ਦਵਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ, ਦਵਾਈਆਂ ਦੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦਵਾਈਆਂ ਲੈਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੀ, ਲਾਈਫ ਲੌਂਗ ਲੈਣੀ ਪੈਣਗੀਆਂ। So it's very case by case. Usually, we ਜੇ let's say depression mild ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਾਂ conditions are milder, ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਿਰਫ start with therapy first. ਕਿਸੇ trained therapist ਨੂੰ ਵੇਖੋ, cognitive behavioral therapy, depression ਲਈ, anxiety ਲਈ, it's actually one of the first line therapeutic treatments. If it's a post-traumatic stress disorder, ਉਹਦੇ ਲਈ special type of therapy ਹੈਗੀ ਹੈ। But if it's not controlled, just with the help of therapy and ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਉੱਠਣ ਦੀ ਵੀ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਕੁਝ ਕਰਨ ਦੀ ਵੀ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਜਾਂ it's severe enough ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ suicidal thoughts ਹੈਗੇ, then we have to consider medications too. Medications ਬਹੁਤ time ਤੋਂ ਹੈਗੀਆਂ, there are very well studied medications. I think it's a misconception ਕਿ medications ਦੇ ਜੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਾੜੇ side effects ਹੈਗੇ, like any other medications. ਕਿਸੇ medical condition में भी ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਦਵਾਈ ਲਓਗੇ, ਹਰ ਦਵਾਈ ਦਾ ਇੱਕ possible side effect ਹੁੰਦਾ ਹੈ, of course. But ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ psychiatrist ਨਾਲ, when you are even with your primary care physician, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ treatment ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਜੇ ਕੋਈ side effect ਆਉਂਦਾ ਹੈ, we educate people about the side effects, and we can always change medications if needed. And if sometimes people need it for life, or sometimes they could just kuch time they lack and they'll be fine. But I think the bigger point here is that
इस चीज़ नू इग्नोर करके या डिसमिस करके या ये कह के कि यू नो जो हेल्प हैगी वो फालतू है या वो सिर्फ दवाइयाँ हैगियाँ, इट्स अ डिससर्विस टू नॉट जस्ट योरसैल्फ बट टू दोज अराउंड यू, बिकॉज शायद किसी नू वो हेल्प वो दवाई उन्हां दी जान बचा सके, एंड एट द एंड ऑफ द डे दैट्स व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट हियर. You know, once again, this is an ongoing story, and it's unfortunate कि तुहानू दोनों नू असी इस you know program दे विच लैके आए, but always a pleasure to have you on the program. मैं viewers नू दसना चाहनी हाँ screen ते जो तुसी numbers वेखदे आ रहे हो, अगर तुहानू आप नू ये महसूस हुंदा है कि तुसी इहो जी चीज़ां सोच रहे हो, if you're having suicidal थॉट्स या तुहानू ज़्यादा उदासी महसूस हो रही है, तुसी किसी नाल गल करना चाहते हो, स्क्रीन ते लिखियां हुई जो दो नंबर्स है उन्होंने जरूर नोट कर लो, खास करके 988 जो कि एक एमरजेंसी नंबर हैगा, सुसाइड एंड क्राइसिस नंबर ਅਤੇ सुसाइड प्रिवेंशन लाइफलाइन ਦਾ ਨੰਬਰ भी लिखिया होया है. Once again, do hope Dr. Mansi Chava, Dr. Simran Chava ਤੁਸੀਂ ਵਾਪਸ ਆ ਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੋਗੇ, hopefully under better circumstances, but definitely ਜੋ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ insight ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, we appreciate your time and the knowledge. Have a good rest of your evening. Dr. Simran, Dr. Mansi, Sat Sri Akal. Sat Sri Akal. जी, once again, माफ़ी मंगते हैं इस चीज़ की कि अज अगर असी कोई भी इहो जी गल कीती होनी है जो तुहाडे लई ट्रिगरिंग होए, जिहदे नाल तुहानू कोई सदमा महसूस होए, ये औखी बहुत एक औखा टॉपिक हैगा डिस्कस करना, एंड खास करके उन्हां लई जो इस टॉपिक तो इंपैक्टेड हैगे, जुड़े हुए किसी ना किसी तरह. बट ये एक प्रिवेंटेबल प्रॉब्लम है. किसी नू अगर कोई मानसिक इहो जी मैंटल इलनेस हुंदी है, उहदे ट्रीटमेंट्स हैगे, खास करके अमेरिका दे विच. अज दे प्रोग्राम नू लैके अगर तुसी साडे नाल या साडे गेस्ट दे नाल कोई होर क्वेश्चनस, कमेंट्स, कंसर्नस रखना चाहते हो, जरूर सानू कॉन्टैक्ट कर सकते हो. info@justbroadcasting.com, aashmeeta@justbroadcasting.com. हुण सानू भी दिओ इजाजत. सत श्री अकाल.